ena hobo ni koina ahi ase. Hoile bi moi chokra chari na tara gari pastor request na kore. Aji moi full time lobo. Ena kobole ase hoile bi ekta ami kiba program hobo pare, notun mahina ase, etu last mahina ase, ki ki program kuri moi manga nai. Hoile bi aji eneka ahi kena apna khan logote short te kotha kuribole moi ahi ase. Moi laga family Konyak Mal Town te ase, moi laga maiki bacha aru moi laga ministry field tu Eastern laga Myanmar phale ase. Etu pra Jisu Krista laga morom salam to apna khan te Happy New Year to age janai di ase. Aru ami apna khan logote corona pra start hoile apna khan janibo. Ami to Baba Ram Durjo laga bacha ase. Tai morise koa para moi bishi mon dukh te thakise, etia ahibo napare. Hoile bi aji tu Isor morom para ahi kena jua kali tai rakha jaga te ahi kena prarthana kuri saise. Aro okai aja la khai ase moi. Tai logote kongsi hoile bi kot jaga te hikaise na jani na moi jua kali eneka ahise. Aji din jai na etu bi na log kuribo. Kile moi etu tate corona bosti te Punglor te moi 1993 te thakise. To ami etu revival youth aro etu khan logote eki log company kurina kheti bi jai aro ki ki etu church te ki ki kam kura ami bi na thaka manu ekjon ase. Hoile bi achanak moi yate study aro etu communication olop dikdari thakise, ajikali nisina nai. To moi jai na Dimapur phale puri na, Akami phale puri na, eneka Nagaland Focus te thaki ase. Nagaland Focus te thaki na, etu piche te ami olop din to Isor ke lo na pari na. Isor to ami ke loi ase, hoile bi moi pra Isor ke lo na pari, moi to Isor logote lukai na birai thakise. Etu time ki hoise, ami ke Isor pra matise, hoile bi matile ami Isor ke sa nai. Hoile bi Isor ami ke help kura thura to na sare. Etu nimite ami khan Isor ke ekdam khitable lagibo. Isor to ami khan ke to nasare, ami khan Isor ke sara ase de. Etu nimite aji moi message dia la nohoi, moi short te etu kobo. Apuni kun ase, etu to Isor la bacha ase. Ami kun ase, etu to Isor prai blessing kuri rakha la manu ase. To ami khan ni tai iman morom kuri na janile to ami khan eku kam nohobo de. Ami to accident pra patient aha manu ase. Hoile bi Isor pra ami khan ke loise hoile to dangor accident bi namuti de. Bishi manu pra 10 jon pra bi naharai de. To etu nimite aji moi boha laga church tate jabo karne aim kura to aji bi yate moi la bhai khan sathi khan to yate hi bishi ase koa moi etu Mithisi lote ena hoile yate ahibo karne ase. Baptist church tu bi ami jabo pare, hoile bi ami jana manu kiman nathakibo. Etu nimite ami olop apna khan logote Isor bhal wala kotha kobole moi uthi ase. Aji moi la sokra dangor wala bi ahikena yate ase, tai Daniel Mati. Tai bi loi kena aji aha to yate ekta Isor kotha to ami Bible te loi kena moi ke heko testimony ekta apna khan ke kobo kena ahi ase. Moi Nagaland for Christ te president te etu ki ki help kuri thakise. Bori bura khan ase, etu kam kura pare. Last dina thaki thaki na ami sob jati kam kuri thaka piche te moi Eastern Naga Myanmar phale ekta president te establish kurise. Hoile moi logote helper nai, ami logote support kura manu nai. Nagaland for Christ te bishi ki, Nagaland for Christ to kile manu ke bloodshed kura khan ase. Etu to manu ke morable laga program ase koile sob hoi kena lukai thakise. Hoile bi moi ekla uthi kena thaka time te Isor morom pra moi laga helper khan ulaise. Ulai kena etu piche te ami church uthaise aru moi ahile bhangi na pai. To moi laga partner khan to, moi laga helper khan to bhoi lage, ami nathakile. Moi ketia ahibo, tai khan ahi jai. Moi jaile tai khan prarthana bi lukai na kore. Kile Nagaland for Christ to bishi danger ekta ase koina. Church to tate ase, hoile bi Nagaland for Christ hoile bishi bhoi khai. Hoile bi ami khan aji ekta prarthana kuribole to ki ase koile, Nagaland for Christ to apni ke koa ase, moi ke koa ase. Isor ke moi hoti saise, Nagaland for Christ to ki ase, ami najane koa ta Zion koise. Nagaland for Christ to tamle la nohoi. Hoile bi ami khan na revival hobi, aro Pentecost hobi, AG hobi, aro Baptist hobi, ami khan to kiman denomination laga crisis bishi thakise. Hoile bi ami khan sob to Nagaland for Christ ase. Kile ami khan to manu laga head hunter khan ase, Naga khan to. Osor osor mari kena thaka tu Isor to iman dur pra ami khan logote baptize kurile Isor to ahi jaise to. Etu nimite ami khan to Nagaland for Christ etu mati kena Isor la ichha te jabo para laga ase. Hoile bi ami khan Nagaland for Christ koina, Nagaland for Christ koina aji nije denomination jaise, Nagaland for Christ te khil laise. To Isor to bishi khong hoise. Aro ekta mission workers khan to Nagaland for Christ koina manu ke kidnap kore, manu ke torture kore, aro manu ke blast kore. Etu nimite Isor to aro bishi ami khan nimite mon dikhi ase. Hoile bi ami khan sob ekta mili na Nagaland for Christ kurise hoile to. Revival hoile bi Nagaland for Christ ase. Aro baptize manu hoile bi etu Nagaland for Christ. Ama Naga manu laga etu naam ase, Nagaland for Christ koa to. Ama khan kiman Isor ke najani thaka time te, ama khan non-Christian thaka time te, ama khan Hindu nohoi, Muslim nohoi, time te ahile ama khan ke Nagaland for Christ to Isor banai di ase. Etu nimite Isor he idea di kena dangor baba khan pra 1946 February 2 te Nagaland for Christ to establish kurisile. Hoile bi etu to tai khan la idea nohoi, Isor laga gift ase. To etia Nagaland for Christ ase, East West te sob jaga te etia sob manu Nagaland for Christ, praise the Lord koise. Hoile bi mon pra koile to ami khan hosa laga Nagaland for Christ. Hoile bi mukh pra Nagaland for Christ to mon te to ki ase? For Christ hoi thake. Etu nimite for Christ hoi thake. Etu nimite ami khan laga time tu bishi biya hoi jai ase. Hoile bi aji moi khushi pa tu ki ase hoile, yate apni khan la prarthana hoile na, oh, system bhal pra chuli to. Etu prarthana to Isor osor te pahunchibo, Isor pra hunibo. To etu nimite ama Nagaland for Christ mission tu build kuribo paribo na, etu aisa thakise. To etia moi Nagaland for Christ March 5 te etu dedicate kuribo ase. Moi bi iman ekta khuri pra bonai thaka ase. Etu dedicate kuribole Nagaland for Christ la pastor Sabu etu ahibo. Etu ahi kena tate etu speaker kuribo. Aro apni khan ke ekjon duijon ahibo lage hoile tai logote connection kurina ahibo paribo koile etu janai di ase. Etu Burma side pra budget te olop kotha hoi kena nije laga documents thik thakile etu nai, aro etu tai khan logote connection kuri jaise koile to aro ekta rasta to recognize kura rasta ekta pabo, ena thaka ase koina etu apni khan ke janai dise. To ami apni khan logote bishi kobo mon ase hoile bi time tu narokhe. Ami bishi phasi thaka Nagaland for Christ bona piche te ami life tu bhal hoina thaka etu apni khan ke dikhai di ase. Moi tu poila tu yate tu iman pata thakise, piche te tu iman motu hoina pillar te gaudi na thakise. 120 kg ase, etu na pai ase. Hoile bi piche te Isor ke moi bicharise, ami la life tu lobole time hoise. Kiman jaga jaga pra ahi kena, apni tu eta tu jabo time hoise koina hudise. Oh, upai nai koina ami kneel down kuri Isor ke maiki pra prarthana kura piche te ami la life tu Nagaland for Christ te jai kena 3 days fasting prayer thaka piche te ami ke life te extend kurise 15 years. Aro ami ki jane, ami thik hoile to ami la time tu short tu hobo pare. Aro Isor tu ami la kam ekta bi issa ase hoile tu moi la tu aro extend kuribo paribo. Etu nimite apni khan bi nije la life te extend hobole prarthana kuribi. Ami dikhi thak baba khan, kokai bhai khan yate bishi manu na dikha pra bishi mon dukh hoina moi jua kali bosti jai kena eneka corona bosti jai kena eneka mon dukh pra aise. Etu nisina ami khan next time te log kuribo. Hoile bi dikhi thaka aro jani thaka manu napai to ekdam tita khushi nohoa laga eneka ekta mon dukh thake. Etu nimite ami khan atma te aro ami khan laga nije la ministry te takat kuri thakibo. Etu nimite ami laga ministry tu Nagaland for Christ ase. Aro etu Chakhroma Baptist Association etu mission te bi ami Eastern Naga Myanmar Kamka area te ami patha ase. Koina ami la khan etu ase. Aro moi la bacha khan charjun thaki ase. Mota tai ahi ase aji. Aro maiki tinjun ase. Tai khan Isor morom sob eta college sob hoise. Last ula etia 11 promising duty thaka ase. To maiki tu Konyak manu, moi tu Eastern Naga. Moi tu Pangmi koi. Hoile bi sabun tu Konyak. Hoile tumi ya koise na, na pahori de. Hoile bi aji ami koila kotha ama. To jodi apni khan jodi lobole ekta thakise koile to kali porsu next time te ami khan yate Isor laga kotha bi hunibo paribo koina. Ami najane nohobo koina corona manu ase koile etu dikha ami uthi ase. Thank you.